Elles se sont dit oui, Chris Perry et Sandy Steer forment le premier couple homosexuel uni par les liens du mariage depuis 5 ans en Californie. Cette célébration a eu lieu à San Francisco, 2 jours seulement après la décision historique de la Cour suprême accordant aux couples homosexuels mariés les mêmes droits fédéraux que pour les couples hétérosexuels. Ces bagues passées au doigt, c'est pour ce couple l'aboutissement d'un militantisme de longue date. La Californie a été l'un des premiers États américains à légaliser le mariage homosexuel en juin 2008. Quelques 14 000 couples de même sexe se sont alors mariés, mais 6 mois plus tard, la fameuse proposition 8, réservant le mariage aux couples hétérosexuels, est adoptée par référendum. En 2010, cette proposition 8 est jugée anticonstitutionnelle par un juge fédéral, mais la Californie a attendu la décision de la Cour suprême pour célébrer à nouveau des mariages homosexuels. La Californie devient le 13e État américain, outre la capitale fédérale, à légaliser les unions homosexuelles.